Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Олимп чемпионӗсем виҫшер миллион тенкӗ илӗҫ. Министрсен кабинечӗ тӗнче тупӑшӑвӗн ҫӗнтерӳҫисен премийӗсене ӳстерме йышӑнчӗ. Район е хулан пӗр пуҫлӑх ҫеҫ пулмалла. Республикӑра пурӑнакансен шучӗпе ӑна халӑхӑн суйламалла. Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса тӑратнӑ ӗҫсене пахалаҫҫӗ. Вӗсене жюри пайташӗсем хӑйсен хушшинче ҫеҫ мар, артистсемпе тата режиссерсемпе сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Халӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне ҫирӗплетни ҫур ҫул кӑна-ха. Унӑн пайташӗсем тӗрлӗ ыйтӑва татса парас тесе кӗске вӑхӑтрах нумай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Черетлӗ тӗлпулура вӗсем экономика отраслӗ валли кадрсем хатӗрлесси, муниципалитетсенче энергипе тухӑҫлӑ усӑ курмалли ӗҫсем ирттермелли пирки калаҫрӗҫ. Юлашки ҫулсенче халӑха канӑҫсӑрлантаракан ҫивӗч ыйтӑва та хускатрӗҫ, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсене суйласси пирки калаҫрӗҫ. Районпа хула ертӳҫин е администраци пуҫлӑхӗн сӑмахӗ ҫирӗпрех. Мӗншӗн вӗсене халӑх сасӑласа палӑртмасть? Ҫак ыйтусем ҫынсене 15 ҫул ытла канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Халӑх Канашӗн пайташӗсем ку енпе пур районпа хулара та канашлусем ирттернӗ. Унта влаҫра тӑрӑшакансем, депутатсем, халӑх хастарӗсем хутшӑннӑ. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче пурӑнакансем канашлурах ертӳҫӗ пӗр пулмалла, ӑна вара халӑх сасӑлавӗпе палӑртмалла тесе йышӑннӑ. Хӑш-пӗр районсенче ку ыйтӑва депутатсен татса памаллине каланӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ патне тӳрремӗн ҫыракансем те нумай иккен. Ытларах халӑх пӗр глава ӗҫлемелле тесе каласшӑн, ҫак главана пӗтӗм халӑхӑн суйламалла тесе каласшӑн, анчах та ман шутпа татах та тарӑнрах тӗпчес тесен ҫак ыйтӑва пирӗн Чӑваш патшалӑх канашӗн площадкинче парламентской слушани форматӗнче тӗпчесе, мӗншӗн тесен кӑна саккунпа ҫирӗплетмелле пирӗн, ҫавӑнпа та унта тӗпчесе тепӗр хутчен калаҫса, сӳтсе явса, тен социологи исследованийӗ туса пӗтӗмӗшлетсе вара йышӑну ҫине тухмалла. Чӑваш Ен ертӳҫин 2020-мӗш ҫулти йышӑнӑвӗпе республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Халӑх Канашне 25-ӗн кӗнӗ. Кӑҫалтан вӗсен хисепӗ пысӑкланать. Канаш йышне Канашпа Ҫӗнӗ Шупашкарти, Патӑрьел, Куславкка, Тӑвай районӗсенчи общество пӗрлӗхӗсен пайташӗсене илчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак обществӑллӑ совет членӗсем Чӑваш Республикин глава ячӗпе кашни муниципалитетра халӑха йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫак йышӑнура, паллах, халӑхӑн хӑйсен мӗнле ыйтусем пӑшӑрхантарнине, мӗнле проблемӑсем пуррине каласа пама пултарӗҫ. Паллах, обществӑллӑ советӑн членӗсем вӗсене ҫырса хурса, тӗпчесе, кайран эпир ҫак площадкӑра малалла ӑна сӳтсе явӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Республика бюджечӗн пӗлтӗрхи тӑкакӗсем 69 миллиард ҫурӑпа танлашнӑ. Малтанхи ҫултинчен ку 26% ытларах. Ҫакӑн ҫинчен Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтерчӗ. Министрсен кабинечӗн кун йӗркинчи тӗп ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета пӗтӗмлетни пулчӗ. Пӗлтӗр республика хыснин тупӑшӗ малтанхи ҫултисенчен 20% ытларах пысӑкрах пулнӑ. Вӑл 70 миллиард та 244 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш 2% ӳссе 31 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Сӑмах май, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пирӗн регион налук пуҫтарас енӗпе пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Тӑкаксем пирки калас пулсан, 69 миллиард ҫурӑ ӗҫе кӗртнӗ. Паллах, пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене, сывлӑх сыхлавне, физкультурӑпа спорта, культурӑна аталантарма кайнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма тӗрлӗ хыснаран 18 миллиард тенкӗ ытла куҫарнӑ. Сывлӑх сыхлавне 8 миллиард та 980 миллион тенкӗ ытла янӑ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран пӗлтӗр 11 миллиард та 168 миллион тенкӗ кайнӑ. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫавӑн пекех сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтересси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Кӑҫал вӗсем валли республикӑри предприятисенче 260 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртнӑ. 101 ҫынран пуҫласа 500 ҫын таран вӑй хуракан пӗрлешӳсенче сахалтан та пӗр вырӑн пулсан, 500 ҫынран пуҫласа ытларах ӗҫлекен предприятисенче сусӑрсем валли икӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑҫал 112 картише юсама тата хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама 358 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти Юман катипе Салют культура керменӗн тавралӑхне те илемлетме тӗллевленӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хулан социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарта 82 инвестици проекчӗ пурнӑҫлама пуҫланӑ. Вӗсенчен 8-шне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Тӗп хулари ҫулсене юсасси тӗп вырӑнта. Пӗлтӗр «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе 1,5 миллиард тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, Сӑкӑт кӗперне юсанӑ, Яковлев проспектне реконструкциленӗ. Юсав ӗҫӗсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха 30 процентран 64 процента ҫитерме май панӑ. Кӑҫал Граждан урамӗнчи тата 13 лаптӑкри ҫула юсама, кӳлемӗшре тасатакан сооруженисем ҫӗклеме тӗллевленӗ. Шупашкар хулинче 42 маршрутпа тимӗр ут ҫӳрет. Вӗсенчен 17-шӗ троллейбус маршручӗ. 50 ҫул ытла ҫӗнетмен парк ҫӗнӗ троллейбуссемпе пуянланчӗ. Пӗтӗмпе 68 транспорт килмелле. Хальлӗхе 58-шӗ ҫитнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ирттересси те тимлӗхре. Пӗлтӗр 100 ытла ҫурта ҫӗнетнӗ. Малалли тӗллев – юхӑннӑ лифтсене улӑштарасси. Ӗҫе пурнӑҫлама 3 миллиард тенкӗрен сахал мар кирлӗ. Ачасене паха пӗлӳ парассипе те чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул хута янӑ. 6 ача сачӗ ҫӗклеме пуҫланӑ. 13 ача садӗнче тата 3 шкулта тӗплӗ юсав ирттернӗ. Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсене юсама республика хыснинче кӑҫал 580 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 3 хут нумайрах. Сад микрорайонта 1650 ача валли шкул тума пуҫланӑ. 2022-мӗш ҫулта вӑл хута каймалла, палӑртрӗ Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Шупашкар ҫулсерен ӳссех пырать. Эппин, тӗллевсем лартнӑ чухне ҫывӑхри хуласемпе ялсене те шута илмелле, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Агломерацин аталану йӗрӗ паллӑ пулсан услам та хӑйӗн тӳпине хывма пултарать, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Ритков. Халӑха шывпа тивӗҫтересси, кану йӗркелеме майсем туса парасси, ҫапкаланчӑк йытӑсене тытасси. Ялсемпе хуласенче ҫивӗч ыйтусем сахал мар. Чылай чухне вӗсене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем тӗрлӗ сӑлтавсене пула татса пама та пултараймаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑнти шайран район шайне, район шайӗнчине республика шайне куҫарассипе правительство ларӑвӗ иртрӗ. Ӗҫмелли шыв ыйтӑвӗ кӑҫал нумай вырӑнта ҫивӗч тӑрать. Шывсӑр аптранин сӑлтавӗсенчен пӗри – ял тӑрӑхӗсенчи шыв пашнисем юрӑхсӑра тухни. Республикӑра пӗлтӗр ятарлӑ программа йышӑнса 190 пашне юсанӑ-ха. Йӗркене кӗртмеллисем, ҫӗнетмеллисем татах та пур. Анчах та юсанипе кӑна ӗҫ вӗҫленмест, вӗсене куллен пӑхса тӑмалла. Ҫак ыйту паянхи кун ял тӑрӑхӗсем ҫинче тӑрать пулсан ӑна район шайне куҫарасшӑн. Ҫакна тума Чӑваш Республикин строительство министерствин саккуна улӑштарма патшалӑх канашне пуҫарупа тухмалла. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ял таврашӗнче хуҫасӑр йытӑсем ӗрчесе кайни. Шупашкар районӗнче йытӑсем тытас ыйту пирӗн япӑх пырать. Мӗншӗн тесен йытӑсене тытакан организацисем тупаймарӑмӑр. Йытӑсем тытаймарӑмӑр эпир кӑҫал. Мӗншӗн тесен тытмалли вырӑнсем ҫуккӑ. Йытӑсене тытсан вӗсене усрамалла, стерилизовать тумалла, чирсенчен тасатмалла, кайран каялла ҫав вырӑна тытнӑ вырӑна килсе ярмалла. Ҫавӑнпа унашкал пирӗн приютсем ҫуккӑ Шупашкар районӗнче, ҫавӑнпа ӗҫсем йӗркеллӗ пымаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва республика шайне ҫӗклемелле тесе шутлатпӑр. Хальлӗхе ыйту татӑлмарӗ. Чӑваш Республикин ветеринари службине ку ыйтӑва ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен тепӗр хут тӗпчеме хушу пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Олимпиада, Паралимпиада, Сурдлимпиада чемпионӗсене малашне республика 300 миллион тенкӗ парса хавхалантарӗ. Кун пирки калакан саккун проектне министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ырларӗҫ. Тӗнче шайӗнчи тупӑшусене хутшӑнакан республика спортсменӗсене пӗр хут паракан тӳлеве ӳстерме йышӑннӑ. Олимп, Паралимп, Сурдлимп вӑййисене хутшӑнса ылтӑн медаль илекенсене халиччен 1 миллион тенкӗ панӑ пулсан малашне 3 миллион тенкӗ, кӗмӗл медальшӗн 400 пин вырӑнне 1 миллион та 200 пин тенкӗ, бронза медальшӗн хавхалантару укҫине 300 пин тенкӗрен 900 пин тенкӗ таран ӳстерме палӑртнӑ. Ҫитӗнӳ тӑвакан спортсменсен тренерӗсене те премисӗр хӑвармӗҫ. Вӗсен премине 400 пин тенкӗрен пуҫласа 1 миллион та 500 пин таран ӳстерме палӑртнӑ. Олимп, Паралимп, Сурдлимп вӑййисенче ҫӗнтернӗшӗн ҫеҫ мар хутшӑннишӗн те преми парӗҫ. Спортсменсен укҫине 50 пинрен 150 пин тенкӗ таран, тренерсенне 25 пин тенкӗрен 75 пин тенкӗ таран ӳстерӗҫ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне Чӑваш Енри 13 спортсмен лекнӗ. Вӗсем кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче Токио хулинче иртекен Олимп тата Паралимп вӑййисене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Раҫҫей президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ӗҫсӗр ҫынсене ӗҫе илекен предприятисене субсиди парса хавхалантараҫҫӗ. Ку пулӑшу кӑҫал пӗр пине яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май парӗ. Чӑн малтанах асӑннӑ программӑпа 50 ҫултан аслӑраххисене, пӗчӗк ачаллӑ хӗрарӑмсене, нумай ачаллисене, сусӑрсемпе нумаях пулмасть аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫамрӑк специалистсене ӗҫе вырнаҫтарма палӑртнӑ. Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче ӗҫ ҫухатнисене хӑйсем патне вырнаҫтарас текен уйрӑм предпринимательсемпе юридици сӑпачӗсем шалӑвӑн чи пӗчӗк виҫи чухлӗ 3 хут субсиди илме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен шалу тата налук тӳлес енӗпе парӑмсем пулмалла мар. Субсидие пайӑн-пайӑн парӗҫ. Предприятисем ҫын пӗр уйӑх ӗҫлесен 12 792 тенкӗ илӗҫ. Ҫавӑн чухлех 3 уйӑхран тата ҫур ҫултан илме май килӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсен программӑна хутшӑнма «Работа в России» порталта регистраци тухмалла. Унсӑр пуҫне ӗҫе илес текенсен квалификацине ӳстерме е вӗсене ҫӗнӗ профессие вӗрентме май пур. Ку та патшалӑх шучӗпе. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Раҫҫей Президенчӗ 8 ҫул тултарман ачаллӑ ҫемьесене 500 000 тенкӗ пама йышӑннӑччӗ. Халиччен укҫа илменнисен пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен вӑхӑт пур. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе хушма укҫана ашшӗ-амӑшӗ, усрава ача илнисем, опекунсем тата попечительсем илееҫҫӗ. Ҫакна валли пенси фондне е патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ электронлӑ майпа заявлени ҫырмалла. Унта ачасен ҫуралнӑ хутӗнчи информацие, кашни ачан СНИЛСне кӑтартмалла тата укҫа куҫармалли счета палӑртмалла. Чӑваш Республикинче укҫа илме тивӗҫ ҫынсенчен ытларахӑшӗн халиччен те хушма пулӑшу илнӗрен нимӗнле заявлени те ҫырма тивмен. Пенси фончӗн уйрӑмӗ ҫемьесене 600 миллион яхӑн тенкӗ куҫарса панӑ. Шӑршӑ та, тутӑ та туймастӑп текен сӑмахсене кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсенчен ҫеҫ мар, ҫак амакран сывалнисенчен те час-часах илтме пулать. Инфекци ҫын сывлӑхне палӑрмаллах хавшатать. Ҫавӑнпа тухтӑрсем чирлесе ирттернисене реабилитаци тапхӑрне те пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пуҫлани ҫулталӑк иртрӗ пулсан та ҫак чир хӑй ҫинчен ҫав-ҫавах калаҫтарать-ха. Кунсерен амак ҫаклатакансен йышӗ чакни савӑнтарать. Ҫапах хӑшӗ-пӗри кӑшӑл вирусне чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн та хӑйне япӑх туйма пултарать. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, палӑрӑмсем кашнийӗн расна. Пӗрин сывлӑшӗ йывӑррӑн тухать, теприн шӑм-шакӗ ыратать, виҫҫӗмӗшӗ астӑвасси чакнине сӑнама пултарать. Елена Гаврилова кӑшӑллӑ вируспа пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗнчех чирлесе ирттернӗ. Унтанпа вӑхӑчӗ нумай иртнӗ пулсан та вӑл хӑйне япӑх туйнипе асапланнӑ. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем сӗннипе халӗ реабилитаци пулӑшӑвӗ илет. Халь ӗнтӗ эп килтӗм кунта, 25 февральте ҫырӑнтӑм, 17 мартра лечени пуҫларӑм. Питӗ помогло. Алсем ӗҫлеҫҫӗ, весь полностью ӗҫлет халь. Ура тоже, вӗҫеп кӑна халь уже. Вӗҫсе ҫӳреп, хул пуҫҫисем вообще ыратмаҫҫӗ ним те. Пуҫта. Тӗрлӗ ҫимӗҫ шӑршипе тутине туйма пӑрахнине те палӑртаҫҫӗ ҫак хушӑра вируспа кӗрешсе ирттернисем. Туйӑмсене тавӑрас тесен сывлӑха тӗрӗс ҫирӗплетме пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Физкультурӑна пӗлсе туни ӳпкене ковид чирӗпе чирленӗ ҫынсен сывлӑхне лайӑхлатать. Юн лайӑх ӗҫлеме пуҫлать, ӳпке аван сывлать, ҫын хашкама чарӑнать. Тухтӑрсем пациентсене реабилитаци тапхӑрне килте хӑйсем тӗллӗн ирттерме сӗнмеҫҫӗ. Сыватмӑша ҫитсе сиплевҫӗрен кирлӗ канаш илмеллех. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Юрий Марков. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче театр кунӗнче республикӑра йӑлана кӗнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетӗҫ. Халӗ жюри унта тӑратнӑ ӗҫсене пахалать. Чӗнтӗрлӗ чаршава театрсен ӗҫӗ-хӗлӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе танлаштарма пулать. Конкурса шӑпах иртнӗ ҫулти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене тӑратаҫҫӗ. Жюрире республикӑри сцена ӑстисемсӗр пуҫне ытти регион специалисчӗсем те пур. Тӗп ӗҫ ҫак кунсенче иртет. Жюри пайташӗсем ӗҫсене пӑхнипе танах вӗсене артистсемпе, режиссерсемпе сӳтсе яваҫҫӗ. Чулхула режиссерӗ Виктор Шрайман жюрире пӗрремӗш ҫул мар. Ытти регионти пекех театр аталанӑвӗ пӗр тикӗс пулманнине палӑртать. Артистсен пӗлӳ шайӗ те расна, театрсен никӗсӗ те пӗр пек мар. Анчах пултарулӑх шыравӗ пур пулсан ҫитӗнӳ пулатех. Ун пек ӗҫсем вара конкурса тӑратнисен хушшинче пур. Эппин, режиссер шучӗпе 10 ытла спектакль пӑхса пахалани ахальтен мар. Конкурса мӗнпур патшалӑх театрӗ хутшӑнать. Аслисем валли лартнӑ спектакльсем те, пӗчӗккисене йӑпатма хатӗрленӗ юмахсем те пур. Театрсем тӗрлӗ грант илни илемлӗ те пуян спектакльсем лартма пулӑшнине, ытти хулапа регионтан режиссерсем чӗнсе илме май пуррине палӑртаҫҫӗ жюри пайташӗсем. Ку хамӑр тӑрӑхрисем япӑххине пӗлтермест, анчах ҫӗнӗ майсем уҫать, ыттисен тӗслӗхӗпе пултарулӑхне ӑша хывма пулӑшать. 21-мӗш хут иртекен конкурс ҫӗнтерӳҫисене пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗлтерӗҫ. Шӑпах ҫак кун театра юратакансем тата сцена ӑстисем пӗр-пӗрне театр кунӗпе саламлама тата чи ӑста ӗҫсемпе паллашма пуҫтарӑнӗҫ. Чи лайӑх спектакле, рольсене ӑнӑҫлӑ вылякансене сценографие палӑртӗҫ. Пурӗ 7 номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене чыслӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.